chronique d'amour. Dans le vaste manoir, tout se tait ou sommeille. Tout, hormis la fontaine aux murmures argentins. Ou le vent, il s'agit des roses qui l'éveillent. Mais l'ombre de l'eau quelques soupirs lointains. Il est plus de minuit. De nouvelles parfumées, les lampes, tour à tour, ont tari les flots d'or. Toutes, en exhalant une tiède fumée, s'éteignent. Toutes, non, il en reste une encore. Une lampe d'argent près d'une jeune femme qui, de sa clarté pâle empruntant le secours, trace sur le vélin où s'épanche son âme ses derniers mots, hélas, si cruels et si courts. La peine confiée est, dit-on, moins amère. S'il est vrai, c'est qu'alors la peine est éphémère. Ce sont des mots légers, non de pesant malheur, qui passent entraînés par le torrent des pleurs. Mais il en est parfois d'incurable, d'intime, qu'on ne saurait sonder sans en être victime. D'art mortel et caché, qui fait longtemps souffrir, et qu'on ne peut du cœur arracher sans mourir. Jeune, bien jeune encore, paraît celle qui penche, un front appesanti sur sa main frêle et blanche. Belle, elle ne l'est point, si ce n'est par hasard, quand un éclair de joie anime son regard. Belle, non, si ce n'est cette beauté soudaine, intelligent reflet de la pensée humaine. Belle, non, si ce n'est au moment fugitif, où l'âme sur les traits jette un charme furtif. Elle éprouva trop, cette âme désolée, jetée au sein du monde, étranger, isolé, n'a point connu ses noms, doux et premier lien, où put se reposer un cœur tel que le sien. Trop tendre pour goûter la vaine flatterie, trop aimante pour voir sa jeunesse flétrie. Dans cet isolement imposé par le sort, elle vit, mais la vie est pour elle un effort. Montant, elle nourrit dans le fond de son âme, d'innocents aliments cette inquiète flamme. Elle invoqua les heures, l'étude, la pitié, qui, trompant notre cœur, le remplit à moitié. Les doux chants du poète et tout ce qu'à nos veilles, le monde des romans peut offrir de merveilles. C'est en vain, elle aima, elle aima. Dès ce jour, des oiseaux et des fleurs fuient le tranquille amour. Le livre nonchalant sur ses genoux retombe. Les luttes restent oubliées sous l'arbre favori, dont les rameaux pendants comme autour d'une tombe, où doux rêves du soir n'offrent plus leur abri. Elle aima. Quel pouvoir l'on aurait pu défendre? C'est lui qu'elle aime, lui qui voit sans y prétendre tous les yeux s'animer, tous les cœurs tressaillir, tous les fronts se parer d'une rougeur nouvelle, et toute belle joie en devenir plus belle. Or une seule, hélas, qui ne sait que pâlir. Pauvre cœur, qui peut faire aux douloureuses crises, au premier battement qui t'agite, te brise. Pauvre fille, qui n'a ses lèvres ni ses yeux, pour qui le jeune amant échangerait les cieux. Malheur, tu vas subir cet amour implacable, cet amour sans merci pour l'âme qui l'accable, qui, loin de s'apaiser du calme de la nuit, arrache à son repos le paisible minuit, qui dans la folie immense aperçoit un seul être, qui de ses pas confus n'écoute qu'un seul pas, qui d'un brillant concert n'aime et n'entend peut-être qu'un accent, qu'un soupir, qu'il répète tout bas, qui ne cherche, en tournant les pages du poète, qu'un seul mot, qui répond à sa douleur muette. Malheur. Car n'est-ce point un malheur sans retour que, dans un cœur si faible, un si puissant amour, que deux fois, au milieu d'une fête bruyante, seul, à l'écart, fuyant et la foule bruyante et ses mille flambeaux, et leur réclame au cœur, qui lui semble insulté aux peines de son cœur, oublié et bientôt s'oubliant elle-même, et là, d'un long regard suivi celui qu'elle aime, comme si, pour le voir brillant et radieux,
Son âme tout entière lui passait dans ses yeux. Mais qu'alla, au travers de la danse folâtre, sa propre beauté, quelque belle idolâtre, au miroir, en passant, les robes un prompt coup d'œil, elle, que blesse hélas, ce jeu si tout orgueil, sa chambre à pas long cherche l'asile sombre, pour y pleurer du moins dans le silence et l'ombre. Et lui, de ce départ, s'est-il même aperçu, cause de tant de pleurs versées à son insu, quand seul elle gémit, lui, sa noble idole, que fait-il au milieu de ce monde frivole? Il promène au hasard, rayonnant de gaieté, cet œil d'aigle planant sous un soleil d'été, et ses anneaux flottants et noirs, dont avec peine, le vent capricieux quitte l'ombre d'ébène, et ce sourire fier, et cependant si doux, que tous il les appelle et les efface tous. Ce sourire qu'elle aime et qui n'est pas pour elle. Oh, ne l'accablez point d'une raison cruelle. Le cœur à votre gré se peut-il arrêter? Quelle voix lui dira? Cesse de palpiter. C'était trop de tourments. As de sa misère, elle avait imploré la paix d'un monastère. Sa cellule est choisie. Et demain est le jour qui doit ensevelir sa vie et son amour. Un pauvre enfant, l'amour vit de pleurs, de prières. Tu ne l'endormiras qu'avec toi sous la pierre. C'est sa dernière nuit. Autour d'elle, au hasard, la jeune fille encore jette un dernier regard. Et comment sans effort quitter cette demeure? Il avait été là. L'heure passe après l'heure. Un triste enchantement semble arrêter ses pas. Au ciel, sa lèvre pâle adresse encore tout bas quelques feux de bonheur. Hélas, non pas pour elle. Mais quel soudain espoir à ses yeux étincelle, comme l'éclair lointain dans un noir horizon. Elle aperçoit, couvert d'un antique blason, un vieux livre entrouvert, dont les pages gothiques racontaient au lecteur d'amoureuses chroniques. Sur l'un des blancs feuillets, pour les jours à venir, ne peut-elle du moins laisser un souvenir? Ne peut-elle invoquer un regret, une plainte, qui la consolerait dans sa retraite sainte? Et, dans un dernier mot, exhaler son amour? La guirlande de fleurs, quittée avec le jour, que flétrit lentement le crépuscule sombre, par un dernier parfum se révèle dans l'ombre. Et le chant qui finit, mais qu'on écoute encore, nous jette pour adieu quelques derniers accords. Elle saisit la plume, et soudain la rejette. Quoi? Sa douleur timide et si longtemps muette, exposée au dédain? Et cette ombre d'affront, d'une pourpre rapide à colorer son front. Bientôt, à flot pressé inondant sa paupière, entre ses doigts tremblants, tomba la pluie amère, et, devançant des vœux peut-être irrésolus, sa main ferma le livre et ne le rouvrit plus. Voici le jour, voici que dans la vaste salle tombent les premiers feux de l'heure matinale, qui, d'une humide haleine ouvrant toutes les fleurs, semble dans son éclat réfléchir leurs couleurs. Autour de la fenêtre, un doux oiseau se joue. Il chante un chant joyeux, du jasmin qu'il secoue, les blanches fleurs, cédant ce choc passager, pénètrent dans la chambre en nuages légers. Ce fut là qu'on trouva la jeune infortunée. On voulut relever cette tête inclinée, que de ses noirs cheveux le voile épais couvrait. Elle était morte en gardant son secret.